Сёйлей Магьачкъала. Танг яхшы болсун, гьюрметли радио тынглавчулар. Дагъыстан радиону къумукъ редакциясы оьзюню берилишлерин башлай. Эфирде «Янгылыкълар» деген баянлыкъ программа. Микрофонну алдында редактор Нюхей Бамматова. Оьзюню Москвагъа этген ишчи сапарыны оьлчевюнде Дагъыстан Республиканы башчысы Рамазан Абдулатипов Москва областны губернатору Андрей Воробьёв булан ёлукъгъан. Ёлугъувну барышында Россия Федерацияны Президентини ёлбашчылыгъы булан декабрь айда оьтгерилежек Россия Федерацияны Пачалыкъ Советини генгешинде гьазирлик гёрюв масъалаларын арагъа салып ойлашгъан ва маданият йылыны гьасиллерин чыгъаргъан. Ёлугъувну барышында Дагъыстанны башчысы Москва областында Дагъыстанны арасында юрюлме болагъан ишчи аралыкълар гьакъында да лакъыр юрюлген. Биз оьз яныбыздан маданият тармакъда аралыкълар юрютмеге хыял этебиз. Биз Россияда биринчилерден болуп маданият политиканы Дагъыстан регион къайдасын къургъанбыз. Биз бу масъалаланы гётерегенибиз негьакъ тюгюл. Андрей Юрьевич Россия Федерацияны Пачалыкъ Советини декабрда оьтгерилежек генгешинде этилежек докладны гьазирлев ишчи группаны ёлбашчысы. Мен де шо группаны членимен. Шо саялы биз генгешде арагъа салынагъан масъалалагъа байлавлу пикру алышдырма герекбиз, деген Рамазан Абдулатипов. Россияны кёбюсю регионларында спайс деген наркотикни къоллап агъулангъан болгъаны саялы, шо наркотикни яйылывуну алдын алмакъ учун иш юрюлегени гьакъында айта туруп, журналистлер Рамазан Абдулатиповгъа Дагъыстанда шо масъала нечик чечилегенин сорагъан. Биз Дагъыстанда шо масъаланы уьстюнде ишлейбиз. Мен президентни кёмекчисимен деген къурумну вакиллери аптеклени тергеп, низамсызлыкъланы аян эте. Шолай яш оьрюмлер оьзлер масъалаланы арагъа чыгъарып, шо масъалаланы чечеген ёлларын да тапмагъа гереклер, деген Рамазан Абдулатипов. Дагъыстанда лап да агьамиятлы масъалалардан бириси террорчулукъну гьакъында айта туруп, ихтиярлар якълав къурумлары шо гючге къаршы актив юрютегенин айта туруп, актив кюйде юрюлеген ишни натижасында биз оьтгерилеген террорчулукълагъа гёре уьлкеде лап артда тюшмеге болдукъ. Шо кёп яхшы гьасил. Бираз алларда биз Дагъыстангъа террорчулар чапгъын этгенли 15 йыл битегенликни де белгиледик, деген Рамазан Абдулатипов. Оьзюню ишчи сапарыны барышында Дагъыстанны башчысы Москва областны маданият министри Олег Рожков булан да ёлукъгъан. Россия Федерацияны Президентини янындагъы Темиркъазыкъ Кавказ федерал округну толу ихтиярлы вакили Сергей Меликов ишчи сапары булан Дагъыстангъа гелген. Сапарыны барышында биринчилей Сергей Меликов Дербент шагьарда болуп, Дербентни 2000 йыллыгъын оьтгерювге багъышлангъан гьазирлик чараланы барышы булан таныш болмакъ учун генгеш оьтгерген. Сергей Меликов Дербент район жамияты булан ёлугъув оьтгережек ва Сергей Меликов республикада оьтгерген генгешлерини жамын чыгъарагъан генгеш оьтгерген. Сергей Меликовну Дербент районгъа Дагъыстан Республиканы гьукуматыны председатели Абдусамат Гьамитов, вице-премьер Анатолий Карибов, республика министрликлени ва ведомстволаны башчылары узатгъан. Магьачкъалада Дагъыстан Республиканы милли масъалалагъа къарайгъан министрлигинде «Халкъ фронту Россия учун» деген умумий Россия жамият къурумуну регион бёлюгюню генгеши оьтгерилген. Генгеш Пензада Россияда милли билим берив агьамиятлы масъалаларына багъышланып оьтгерилген Бютюнроссия форумда дагъыстанлыланы ортакъчылыгъы гьакъындагъы масъалаланы арагъа салмакъ, ойлашмакъ учун оьтгерилген. Регион бёлюкню председателини кёмекчиси Татьяна Рассохина Халкъ фронтуну Дагъыстан бёлюгю къурулгъаны бир йыл бола буса да, кёп иш этилген. Ювукъ вакътини ичинде шо этилген ишлени халкъгъа малим этмек учун гьисап берив оьтгерилежек ва сизин Дагъыстан регион бёлюгю къурулгъанлы йыл битегенлик булан къутлайман, деген Татьяна Рассохина. Дагъыстан регион бёлюкню председателини кёмекчиси Мухтар Оздеаджиев оьтген бир йылны ичинде эки уллу агьамиятлы агьвалатлар: август айда Къырымда «Таврида» деген халкъара яш оьрюм форуму ва октябрь айда Пензада оьтгерилген Бютюнроссия билим берив форуму оьтгерилгени гьакъында малумат берген. Пензада оьтгерилген милли билим берив масъалаларына багъышлангъан форумда Дагъыстанны атындан Мустапа Билалов, Лариса Гусарова, Алиса Гьамзатова, Рустам Межидов йимик дарс беривчюлер ортакъчылыкъ этген ва докладлар булан чыгъып сёйлеген. Оьзюнде Россия Федерацияны Президенти Владимир Путин де ортакъчылыкъ этген Пензада оьтгерилген форумда билим берив системадагъы бюрократ системагъа тогъас салыв, тармакъны къуллукъчуларына тёленеген алапалагъа, тарбиялав ишде агьлюню ролю, савлугъу бютюн тюгюл яшланы билим беривню башгъалыкълары, бугюнгю школаланы масъалалары йимик масъалалагъа къаралгъан. Ёлугъувда тогъузунчу классда бирлик пачалыкъ экзаменлер оьтгереген къайдагъа, коррекционный школаланы ябывгъа къаршы чыгъыв, дарсланы 30 минут этивню, муаллимлеге берилеген пенсияларыны оьлчевлерине байлавлу масъалалагъа да къаралгъан. Бугюн, октябрь айны 24-юнде, Дагъыстан пачалыкъ университетде Дагъыстан интеллигенцияны конгрессини регион жамият бёлюгюню «Алышынывланы девюрюнде милли тиллени ва маданиятны къысматы» деген ёлугъуву оьтгерилген. Ёлугъувда регион жамият бёлюкню председатели, Дагъыстан пачалыкъ университетни ректору Муртазали Рабаданов, Дагъыстан Республиканы Халкъ Жыйыныны илму, маданиятгъа ва билим берив комитетни председателини заместители Людмила Авшалумова охугъан асыл докладлардан къайры, милли тиллер – республиканы милли байлыгъы, миллетара политика масъалаларда милли тиллер, Дагъыстанны тиллерин сакълав ва оьсдюрюв, Дагъыстан милли тиллени лигатурасын ёрукълашдырыв, Дагъыстанны халкъларыны милли тиллерин ва адабиятын политика якъдан якълавну гьакъында деген темалагъа да докладлар охулгъан. «Янгылыкълар» деген баянлыкъ программаны узатабыз. «Бириккен Россия» деген партияны ишчи группасы мекенли ишчи касбуланы гьисабын токъташдырыв булан машгъул болажакъ. Шолай къарар «Россияда ишчи кадрланы гьазирлев булан байлавлу четим гьал» деген темагъа багъышланып, «Бириккен Россия» оьтгерген ёлугъувну барышында къабул этилген. Ёлугъувну оьлчевюнде партияны Орта исполнительный комитетинде депутатлар, билим берив ва илму, загьмат ва социал якъдан якълав министрликлени, башгъа билим берив учреждениелени, идараланы, иш булан таъмин этеген профсоюзланы вакиллери, студентлер Россия Федерацияны билим берив ва илму министрлигини буйрукъларын арагъа салып ойлашгъан. Ёлугъувда чыгъып сёйлеген загьмат, социал политика ва ветеранланы ишлерине къарайгъан Пачалыкъ Думаны комитетини председатели Андрей Исаев эсгергени йимик, бу йылны яй вакътисинде ведомство гьазирлеген документге гёре, техникумларда ва колледжлерде тангыланагъан касбуланы арасындан 150-ден де артыкъ квалификацияны ва 100-ге ювукъ касбуланы гьисапдан тайдырма тюшежек. Ёлугъувда ишчи касбуланы кадрларын гьазирлевню мекенли ва токъташдырылгъан программасы ёкъ экени гьакъында Андрей Исаевни биринчи заместители Михаил Тарасенко билдирген. Ону сёзлерине гёре, техникумларда жагьиллени охума муштарлыгъы ёкълугъу аслу себеби дарс беривчюлени составыны масъаласындан гьасил. Дарс беривчюлени айлыкъ алапалары осал даражада, ондан къайры да мал-техника базасы эскиленген, янын тутув бюджетни гьисабындан ва кадрланы гьазирлевге муштарлы бизнесден къурулмагъа герек. Гьалиге шолай алышынывлар болмагъан, деп эсгерген Тарасенко. Ёлугъувда чыгъып сёйлеген билим берив масъалаларына къарайгъан Пачалыкъ Думаны комитетини председатели, биринчи заместители Владимир Бурматов ишчи касбуланы кемитив булан машгъул бола туруп, билим беривню министрлиги касбу билим берив савлай тармагъын четимли гьалгъа тарытагъанын эсгерген. Ёлугъувда дагъы да кёп гёрмекли вакиллер чыгъып сёйлеген. Андрей Исаев ёлугъувну тамамлай туруп, гелеген йылны язбаш вакътисинде Бютюнроссия уьч якълы комиссияны оьлчевюнде биз касбуланы масъаласына байлавлу тынглавлар оьтгережекбиз. Шолай да ишчи группа къурмагъа гёз алгъа тутгъанбыз. Касбу бирлик булан къайсы касбуланы сакълама герекни мекенлешдирежекбиз, деп эсгерген загьмат, социал политика ва ветеранланы ишлерине къарайгъан Пачалыкъ Думаны комитетини председатели Андрей Исаев. Дагъыстан пачалыкъ университетни юристлер гьазирлейген факультетини актив студентлери социал ва тарбиялав ишге къарайгъан деканны заместители Жамал Гуруевни ёлбашчылыгъы булан Каспийск шагьардагъы 8 номерли яшлар учунгу хас савлугъун беклешдирив уьйде болгъан. Яшлар уьюнде Дагъыстанны бары да шагьарларындан ва районларындан жыйылгъан 6 йылдан башлап 18 йылгъа ерли чагъындагъы онлар булангъы яшлар тарбиялана. Аслу гьалда яшлар уьюнде етим ва къаравсуз, тергевсюз, шолай да гьакъылгъа мукъ яшлар сакълана. Шо билим берив учреждениелерде олагъа тарбия, социал, низам, загьмат тёгюв якъдан тарбия бериле. Артдагъы вакътилерде яшлар уьюнде кёп тюрлю яхшы якъгъа багъып алышынывлар болгъан. Яшлар уьюню дёрт де янына танымасдай ремонт-янгыртыв ишлер этилген. Гьали эндиден сонг онда тарбияланагъан улан яшлар герти хас майданда футбол ойнама болажакъ. Къыз яшлар буса гьарсинчеклерде, тёбечиклерде ойнама, скамейкаларда ял алма болажакълар. Яшлар студентлер булан бирге 2 сагьатдан да артыкъ вакътини ичинде гьар тюрлю оюнланы ойнагъанлар, бийигенлер, йырлагъанлар, оьзлер ойлашып чыгъаргъан шиъруланы студентлеге охугъанлар. Студент яшлар буса олагъа яшлар учун хас кюйде гьазирленген савгъатланы тапшургъан. Дагъыстан пачалыкъ университетни юристлер гьазирлейген факультети учун яшлар уьйде болмакъ яхшы мердешге айлангъан. Олар ювукъ вакътини ичинде гиччипав къурдашларыны янына дагъы да бармагъа гёз алгъа тутгъан. Иш савгъатларда тюгюл, лап аслусу студентлер шолай яшлагъа тергев берип болагъанлыкъда. Магьачкъалада октябрь айны 25-инде «Маркетинг Кассе Форум Дагестан 2014» деген маркетинг форум оьтгерилежек. Клубну вакиллерини сёзлерине гёре, чара далапчылар, маркетологлар, сатып-алыв юрютеген бёлюклени ёлбашчылары, шолай да маркетингге муштарлылар учун оьтгериле. Форумну оьлчевюнде республиканы алдынлы маркетологлары Дагъыстан рынокну бары да къайдаларын гьисапгъа алып, маркетинг алатланы практикада нечик къоллама гереги гьакъында хабарлажакъ семинарлар оьтгерилежек. Чараны экинчи бёлюгюнде гьар далапчыгъа бизнесдеги оьзлени масъалаларын ишчи къайдада чечмек учун имканлыкълар берилежек. Гетген йылгъы форум уьстюнлю натижалар берген деп айтмагъа ярай. Форумда республиканы гьар тюрлю шагьарларыны компанияларындан гелген 120-дан да артыкъ далапчы ва ёлбашчы ортакъчылыкъ этген. Кёплер форумну оьтгенине рази къалгъанын билдирген. Форумну оьтгенлиги Дагъыстан Республиканы далапчылыгъыны оьсювю учун герекли чара гьисаплана. Ерлерден билдире. Бабаюрт районунда районну оьлчевюнде социал агьамияты булангъы масъалаланы чечивге ватандашланы къуршамакъ учун «Инсаплы ишлени жумалыгъы» деген акция оьтгерилген. Районну социал якъдан якъланмагъан ватандашларына кёмек этмек учун оьтгерилеген «Ветеран, биз сени буланбыз» деген шо акцияда Бабаюрт районну къурумлары ва билим берив идаралары ортакъчылыкъ этген. Акцияны ортакъчылары Уллу Ватан давну ортакъчыларындан къалгъан къатынланы, сакъат яшланы, олай да янгыз турагъан къартланы уьстюне баргъан ва болагъан кёмегин этген. Буйнакск район администрациясында районну террорчулукъгъа къаршы иш гёреген комиссиясыны генгеши оьтгерилген. Генгешни ортакъчылары беш масъалагъа къарагъан: ватандашлар учун агьамиятлы тармакъланы террорчулардан якълавну гьакъында деген доклад булан Буйнакск районну ватандаш оборона ва къувуллу гьаллар бёлюгюню заведующийи Кишав Жамиятдинова доклад этген. Жамиятдинова оьзюню докладында эсгергени йимик, районну территориясында шолай 43 тармакъ, 164 чакъырым уллу давлениеси булангъы газ быргъылар, етти подстанция, 30 сув гьавуз, бир интернат, 35 школа, 12 школа чагъына етишмеген яшлар учун билим берив идаралары, 24 маданият уьйлери ва юрт клублары, Етти участка больница ва 14 спортзал бар. Шуну булан «Янгылыкълар» деген баянлыкъ программаны тамамлайбыз.